Bu, di balik senyummu yang hangat itu, aku tahu ada lelah yang kamu sembunyikan. Lelah yang tidak pernah kamu tunjukkan di depan anak-anakmu. Lelah yang kamu simpan rapat-rapat, seolah tak ingin satupun dari kami ikut merasakannya. Padahal matamu sesekali membocorkannya. Tatapan yang sedikit redup, gerakan tangan yang sedikit melambat, langkah yang sedikit berat, tapi bibirmu tetap tersungging, seolah dunia ini tak pernah memberatkanmu. Sejak kecil, aku selalu mengira senyum itu murni karena bahagia. Aku pikir setiap tawa yang keluar dari mulutmu adalah tanda semua baik-baik saja. Aku tidak tahu bahwa di baliknya ada cerita yang tak pernah sampai ke telingaku. Ada air mata yang jatuh diam-diam di sudut rumah. Di sela-sela waktu malam ketika semua orang sudah terlelap. Mungkin itu sebabnya matamu begitu pandai memendam. Aku belajar darimu bahwa tidak semua perasaan harus diumbar. Bahwa cinta itu terkadang diam, bekerja dalam senyap, dan rela tak terlihat. Aku ingat ketika aku masih duduk di bangku sekolah dasar, kamu bangun lebih awal dari semua orang. Aku sering terbangun karena suara panci di dapur, suara sendok yang beradu dengan gelas. Kadang aku pura-pura tidur hanya untuk melihatmu sibuk menyiapkan sarapan. Wajahmu belum sempat terkena bedak, tapi keringatmu sudah terlebih dulu mengalir. Dan yang paling aku ingat, setiap kali aku masuk dapur, kamu tersenyum. Senyum yang sama, yang sampai hari ini masih kamu tunjukkan. Aku baru mengerti sekarang bahwa itu bukan hanya senyum biasa, tapi cara kamu bilang, semua aman, nak, jangan khawatir. Namun, aku tahu, ibu, kamu lelah. Tubuhmu menua setiap hari, tapi hatimu selalu dipaksa untuk tetap muda. Kamu memikul banyak beban yang tidak pernah kamu ceritakan. Mungkin ada rasa sakit di punggungmu yang tidak pernah sembuh, tapi kamu memilih untuk mengabaikannya. Mungkin ada rasa khawatir di hatimu tentang masa depan anak-anakmu, tapi kamu memilih untuk menyembunyikannya di balik doa yang kamu panjatkan setiap malam. Aku tahu, karena aku melihat bagaimana kamu selalu mengalah untuk segala hal. Kamu mengalah pada waktu istirahatmu, mengalah pada keinginan pribadimu, bahkan mengalah pada rasa sakitmu sendiri. Kadang aku ingin memelukmu erat,
mengatakan bahwa kamu tidak perlu sekuat itu, bahwa tidak apa-apa jika kamu ingin menangis, tidak apa-apa jika kamu ingin mengeluh, tidak apa-apa jika kamu ingin berhenti sejenak. Tapi aku tahu kamu tidak akan melakukannya. Kamu akan tetap bilang, "Ibu baik-baik saja." Padahal di hatimu ada rindu pada masa di mana kamu masih bisa memikirkan dirimu sendiri tanpa harus mendahulukan semua orang. Ada rindu pada masa di mana bahumu belum seberat sekarang. Ada rindu pada hari-hari di mana hidup tidak sepadat hari ini. Bu, aku masih ingat ketika kita makan bersama dan kamu selalu mengambil bagian paling kecil dari lauk yang ada. Kamu bilang kamu memang tidak terlalu suka. Padahal aku tahu kamu hanya ingin anak-anakmu kenyang. Kamu selalu memilih duduk paling belakang di acara keluarga, memastikan semua orang sudah makan sebelum kamu menyentuh piringmu. Dan kalau ada yang bertanya, kamu akan tersenyum sambil berkata, "Ibu sudah makan tadi," meski kenyataannya belum. Kebiasaanmu ini dulu membuatku mengira kamu benar-benar tidak lapar. Tapi sekarang aku tahu itu hanyalah satu dari sekian banyak pengorbanan yang kamu lakukan diam-diam. Aku sering bertanya-tanya, bagaimana caramu menyembunyikan semua itu? Bagaimana kamu bisa tetap berdiri tegak ketika badai datang? Bagaimana kamu bisa menenangkan orang lain, padahal hatimu sendiri sedang bergejolak? Bagaimana kamu bisa menghibur kami saat kami gagal, padahal mungkin kamu sendiri sedang patah? Kamu tidak pernah menunjukkannya, tapi aku tahu kamu pernah jatuh. Hanya saja setiap kali itu terjadi, kamu berdiri lagi, membenarkan langkahmu, dan melanjutkan perjalanan seolah tak pernah ada yang terjadi. Dan aku sering merasa bersalah karena tidak selalu ada di sisimu ketika kamu butuh seseorang untuk mendengarkan. Aku terlalu sibuk dengan dunia dan mimpi-mimpiku hingga lupa bahwa di rumah ada seseorang yang selalu memikirkan aku, bahkan saat aku tidak memikirkannya. Aku lupa bahwa waktumu tidak akan selamanya ada, dan kadang aku takut suatu hari nanti aku pulang tapi tidak menemukanmu di sana. Takut suatu hari nanti aku hanya bisa merindukan senyummu tanpa bisa melihatnya lagi. Bu, aku ingin kamu tahu bahwa aku mengerti sekarang. Aku mengerti kenapa tanganmu mulai keriput, kenapa punggungmu mulai membungkuk,
Kenapa rambutmu mulai memutih? Itu semua bukan sekedar tanda usia, tapi tanda perjuangan. Tanda bahwa kamu pernah berperang setiap hari untuk kami. Tanda bahwa kamu pernah mengorbankan banyak hal yang bahkan mungkin tidak bisa aku hitung. Dan aku tahu, terima kasih saja tidak akan pernah cukup untuk membayar itu. Tapi, izinkan aku berterima kasih hari ini. Terima kasih karena sudah menjadi rumah yang paling nyaman untukku pulang. Terima kasih karena sudah menjadi alasan kenapa aku percaya bahwa cinta itu nyata. Terima kasih karena sudah menjadi pelindung, meski kadang kamu sendiri butuh perlindungan. Terima kasih karena sudah mengajarkan arti sabar, arti kuat, arti ikhlas. Dan terima kasih karena sudah memilih untuk tetap tersenyum meski dunia tidak selalu ramah padamu. Bu, kalau suatu hari nanti aku bisa membuatmu berhenti bekerja keras, kalau suatu hari nanti aku bisa membuatmu duduk santai di kursi sambil meminum teh hangat tanpa khawatir apapun, itu akan menjadi hari paling bahagia untukku. Karena itu berarti aku bisa membalas sedikit saja dari apa yang sudah kamu lakukan. Aku tidak ingin lagi melihatmu menyembunyikan lelah di balik senyum. Aku ingin melihatmu tersenyum karena benar-benar bahagia. Karena hatimu benar-benar tenang. Aku ingin melihat matamu berbinar, bukan karena menahan air mata, tapi karena hidup akhirnya membalas semua yang pernah kamu beri. Sampai saat itu tiba, izinkan aku tetap mencintaimu dengan caraku. Mungkin caraku tidak selalu tepat. Mungkin aku sering lupa mengucapkan terima kasih. Mungkin aku jarang pulang, tapi hatiku selalu tertambat padamu. Doa-doaku selalu menyelipkan namamu. Dan setiap langkah yang aku ambil selalu ada niat untuk membuatmu bangga. Karena aku tahu semua yang aku miliki sekarang tidak akan pernah ada tanpa kamu. Bu, aku tahu kamu tidak pernah meminta apapun dariku. Kamu hanya ingin aku hidup baik-baik, makan tepat waktu, dan tidak sakit. Kamu tidak pernah menuntut balas, meski aku tahu kamu pantas mendapatkan segalanya. Kamu terlalu rendah hati untuk mengatakan bahwa kamu lelah, terlalu bijak untuk meminta istirahat, terlalu tulus untuk membebani orang lain. Tapi mulai hari ini, biarkan aku menjadi seseorang yang mengerti tanpa harus kamu katakan. Biarkan aku menjadi tempatmu bersandar tanpa harus kamu minta. Biarkan aku menjadi rumah untukmu, seperti kamu selalu menjadi rumah untukku. Dan kalau suatu saat nanti aku punya anak, aku ingin dia tahu bahwa neneknya adalah pahlawan. Pahlawan tanpa jubah, tanpa pedang, tapi dengan hati sebesar langit.
pahlawan yang tidak hanya mengalahkan rasa takutnya sendiri, tapi juga mengajarkan anak-anaknya cara berdiri di tengah badai. Aku ingin anakku tahu bahwa darah yang mengalir di tubuhnya adalah darah dari perempuan hebat yang pernah mencintai tanpa batas. Di balik senyummu, aku tahu kamu menyembunyikan lelah, tapi aku berjanji, suatu hari nanti aku akan membuatmu tidak perlu menyembunyikannya lagi. Aku akan membuatmu bisa tersenyum tanpa harus memendam apapun. Aku akan memastikan bahwa hidup membalas semua yang sudah kamu beri, meski aku tahu tidak ada yang bisa benar-benar membalas tuntas cinta seorang ibu. Sampai hari itu datang, teruslah tersenyum, Bu, karena aku di sini sedang berjuang untukmu.